Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini, donc, n 15 tuber 2020, anda ad d-nawi kra n yisallen i icudden ladɣa ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen n Naddal n Leqbayel, u ad d-nawi isallen diɣen sya u sya i d-yeffɣen ama di tɣamsa neɣ akka di les réseaux sociaux. Ad d-nawi la revue de presse, d acu d-nnan sin yeɣmisen, amezwaru d Le Buteur, wis sin d Compétition. Meɛna uqbel ad nɛeddi ar wayakini, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ belli ass-akini ad d-tili temlilit-nni n lmaḥebba neɣ tiddukla, neɣ amek ara s-nsemmi, neɣ le match amical gar la JSK akked l'Olympique de Médéa. Ad d-tili di taggara, mačči di Leɛǧiba, di lwilaya n Tubiret, ad d-tili di Tazmalt, deg unnar n Tazmalt, rrif n Uqbu, anda txeddem la JSK l'entraînement, le stage-ines wis tlata, donc ad d-tili ɣef 3 n tmeddit, mebla ccek ad tt-id-netbeɛ, ad d-netbeɛ au fur et à mesure ma tteffɣen-d isallen deg umkan, neḍmeɛ ma iruḥ wabɛaḍ akka i yettabaɛen leqdic-nneɣ, ma yella wi yerzan ar dinna, ad ɣ-id-iceyyeɛ kra n ttṣawrat, kra n ttṣawer, syenna, wa ad tent-id-nesɛeddi, ad tent-npartaji, u diɣenni ma ɣ-id-yessiwel wabɛaḍ dinna di Tazmalt, ad ɣ-id-yeḥku ɣef wamek l'ambiance, mi ara d-awḍen ladɣa imyuraren n la JSK akked wid n l'Olympique de Médéa, imi ara d-awḍen ar dinna, amek l'ambiance, ad aɣ-id-yeḥku bac ad partajin, ad d-slen akk wiyaḍ anda nniḍen. Donc, qqimet-d yid-neɣ tameddit-akini, ɣef ass-nni mačči mi ara yebdu akkit le match, umbeɛd la deuxième mi-temps, dinna i iḥemmu useqqi, akken qqaren, ixaṭer imir ara yebdu ad yettẓeyyer cwiya le match, donc qqimet-d yid-neɣ akkenni. Ur ẓriɣ ara ma yella yetteffɣen le direct ɣur-wen, normalement yetteffɣen, parce que ur beddleɣ ara l'image, donc normalement yetteffɣen, aql-aken 16 yid-wen yid-neɣ, wala Évangile i d-yewten deg-i abrid iɛeddan, iceyyeɛ-iyi-d un message, yenna-d yettbeddad-ak wawal, et cetera, et cetera, yak akka Évangile. Naṣer Berkan, lɛeslama-k, Naṣer, merci imi d-tekkaḍ yid-neɣ, Évangile yenna-d awi-d ajdid, eǧǧ-aɣ ad nesnufes a Évangile, ad d-nawi ajdid, u kima d-heddreɣ akka, heddreɣ-d wid i d-yettikin di le Top Chat dihina. Azul fell-awen merra, Naṣer Berkan yenna-d 5-5 a Dda Muḥ, tanemmirt-ik a Naṣer, c'est le fidèle parmi les fidèles de l'émission. Tineggura-yagi Maǧid iɣab, Maǧid Aloïs iɣab, ad k-fkeɣ un carton jaune a Maǧid, zik ttakeɣ-ak un carton vert, ouvert sur toute la ligne. Tineggura-yakini tesneqseḍ, ur d-tettruḥuḍ ara ɣur-neɣ, ur neẓri ara ma yella yewwi-k waḍu ɣer imekwan nniḍen, xaṭer tella la concurrence, a wen-id-iniɣ tella la concurrence, llan kra bɣan ad aɣ-concurrin, anef ad concurrin, nekkni daymen akka ara neqqim, nettaẓ ar zdat, kul ma nesnulfuy-d, tettwalim le direct, il s'améliore, donc d aya ara wen-id-iniɣ. Ttṣeyyiɣ ad améliorer, ncallah ad d-teqqimem yid-neɣ, ad nettaméliorer ar zdat. Donc, nniɣ-awen-id ass-agi le match ad d-yili ɣef 3 n tmeddit, c'est un match très important, d ṣṣeḥ. Imḍebbren akk i la JSK, mbeɛd ad nwali même la revue de presse, qqaren-d belli ulac fell-as le résultat contre Magra, même des spécialistes nniḍen qqaren-ak c'est un match amical, mais pour les supporters, xaṭi. Les supporters, nutni ttrajun le résultat immédiat. Ilaq ad walin belli tarbaɛt-nsen tuki-d, tettqeɛɛid, tettaẓ ar zdat. Donc, ɣef wayakini, mačči tura bac ad nexdem la pression ɣef les joueurs, mais akkagi ḍemɛen tarbaɛt-nsen, elle va les rassurer, surtout contre l'Olympique de Médéa. Inchallah, ad d-yeffeɣ un bon résultat sɣur, donc, la JSK. D waki d asali essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, umbeɛd ad nuɣal ɣef wayen icudden la JSK. Ad nebdu s la revue de presse. La revue de presse, ass-akini tewwi-d, ad d-nini, ad nezwir ɣef Le Buteur. Le Buteur yerra lwelha-ines surtout, surfet-iyi, lmatch i iɛeddan iḍelli, anda wwin-d awal, neɣ wwin-d awal i d-yewwi Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif n la JSK. Akka d-tettwalim dakini, en tête du journal. Donc, Abdeslam, lors des matchs amicaux, les résultats importent peu. Zelfani, i tama-s, yenna-d mise sur lui en Coupe d'Afrique, wakini ɣef Ben Crifa. Ben Crifa ad yeqqim, akka ɛla ḥsab akka t-id-yenna Le Buteur, imi, donc, bɣan yimḍebbren n la JSK ad yeqqim Ben Crifa di la JSK. Lweqt ideg Zelfani, akka t-id-nnan, mise sur lui en Coupe d'Afrique, Tizi Bouali sera préservé. Ad iḥader Tizi Bouali deg les matchs akini i d-itteddun. D acu d-yewwi diɣen, yewwi-d Le Buteur ɣef aɣbel i tesɛa Lmuludya ussan akini, d ayen icudden ɣer umyurar-nni n Lkamerun, umi qqaren Roné, akken teẓram taqsiṭ-is, wakini, c'est que iruḥ-d, netta yesɛa un document prouvant qu'il est international, yiwet la catégorie tmurt-is, umbeɛd, imi nudan mliḥ, ṣḥab Muludya, yiwen secrétaire général de la fédération n Lkamerun, yenna-yas, Roné-agi n'a jamais été, donc, international. Anwi d ṣṣeḥ, anwi d lekdeb, tamsalt-agi tezmer ad taweḍ arma d la FIFA, imi Roné, netta yeḍmeɛ, yenwa, yeger-d deg wallen-is belli ad iruḥ arma d la FIFA bac ad tendemnizi terbaɛt n Lmuludya n Lezzayer. Donc, Almas, ass-akini yenna-t-id, si Roné saisit la FIFA, nous présenterons un dossier en béton. Akka t-id-tettwalim dakini. Donc, d aɣbel ameqqran Lmuludya n Lezzayer i tesɛa. Aɣbel nniḍen, trebbuyaɛ, ma nezmer ad d-nawi ɣef le CRB. CRB, akken teẓram, aṭṭan n le Covid iḥuz aṭas les éléments-ines, ama d imyuraren, ama d imḍebbren. Donc, voilà, d aɣbel i tesɛa. Ad nwali peut-être les pages kan akka, ad wen-d-iniɣ kan d acu i d-nnan, xaṭer ilaq ad d-nessefhem belli on n'a pas le droit ad awen-id-nessken les articles, mais nezmer ad awen-id-nɣer quelques éléments d'information, neɣ les titres, la presse, ulac fell-as, la revue de presse, akka i tleḥḥu. Ilaq les titres, maɛlic, ad ten-id-tiniḍ, ad d-lemḥeḍ akkagi d acu i d-wwin, mais le reste, ilaq ad truḥem ad d-taɣem aǧurnan-agi, neɣ ad terjum le PDF, le PDF d netta ara wen-id-yinin d acu i yellan. Dakini, donc, qqlen-d ɣef Ben Crifa, i d-nnan belli ad yeqqim, u wwin-d awal n Ɛebdeslam, anda d-yenna, donc, dans les matchs de préparation, le résultat n'est pas important, akka t-id-yewwi. D acu d-rnan nniḍen, d taggara n le stage, ass-akini, akka d-twalam dakini, fin de stage, ass-akini, donc, la JSK, fin de stage aujourd'hui, anda, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini, le staff clôture la préparation par un dernier match amical, d waki wen-id-nniɣ, contre l'Olympique de Médéa. Wakini d Le Buteur, hein, Le Buteur, yewwi-d diɣenni, akka wen-id-nniɣ, tout un entretien akk, ma tebɣam ad teẓrem iɣeblan n Lmuludya, balak imahat kter n wid n JSK, et pourtant, ur yelli ara akk yeḥma ara useqqi akken yeḥma ɣef Lmuludya n Lezzayer, malgré les moyens i tesɛa. Ata tout un entretien Almas, Almas, akken teẓram, c'est le directeur général, donc, n Lmuludya n Lezzayer. Dɣa di l'entretien-akini imenna ḥellu s lɛejlan i Muḥend Crif Ḥanaci, u nekkni daɣen nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Voilà, yenna-d akkagi, le texte exactement, le Mouloudia souhaite un prompt rétablissement à monsieur Hanachi. Allah icafih. Voilà, u Lmuludya tettheggi ad texdem un stage di Mustɣanem. Voilà, le reste, c'est les recrutements, kul yiwen amek i ixeddem les recrutements-ines di Lezzayer. Wa yettserriḥ, u yesɛa iɣeblan, bu imi iserreḥ ur ruḥen ara, ur bɣan ad ruḥen, sɛan, xaṭer ad yestenyi yid-k 3 snin, umbeɛd aseggas ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ. Nekk ur bniɣ ara akka, il faut m'indemniser. Donc, d wakini, ayen nniḍen, balak, donc, Lmuludya, dɣa le CRB, ussan-agi, d taqsiṭ n Covid kan i ileḥḥun fell-as CRB, test de dépistage, les résultats connus aujourd'hui, i lweqt i deg Franck Dumas iḥar, iḥar ad yuɣal, u iɛawed akkit, iɛawed la programmation-ines. Ayma d ssmana i d-iteddun ara tɛiwed le CRB ad tqeɛɛed iman-is akken iwata. U ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini CRB, nnan-d belli ad d-theggi azal n setta les matchs, mazal azal n 40 yum i d-mazal bac ad tebdu tilɣuɣa. Balak tezmer ad d-tuɣal ɣer winat. Voilà, i lweqt i deg di Muludya n Wehran, qqaren-ak, yeffeɣ-d la rumeur di Wehran belli ataya la JSK tkuntakti Kazuni bac ad t-id-tawi ar dakini, lweqt i deg netta yusa-d melmi kan ɣer Lmuludya n Wehran, netta il a démenti, yenna-d ulac wi d-ikuntaktin sɣur la JSK, yenna-d je n'ai reçu aucune offre, tura ma yella contact neɣ ur neẓra, mais yenna-as je n'ai reçu aucune offre. Donc, d waki i le buteur. Tura ad nuɣal ɣer compétition. D acu i d-yewwi compétition? Yewwi-d ass-akini ɣef wakken la JSK ad turar ass-akini timlilit-ines d l'Olympique de Médéa, anda yenna-d réagir et chasser le doute. Voilà, akka t-id-nnan dakini. Donc, réagir et chasser le doute. Abdeslam, les joueurs veulent se racheter. Zelfani insiste pour recruter un avant-centre. Bencherifa égal à lui-même. Donc, imyuraren ass-agi ad ḥerrken iman-nsen bac ad kksen ccek fell-asen. Wwin diɣen ɣef l'équipe nationale, akka tettwalim dakini, l'équipe nationale, Belmadi est en train de créer un monstre. Un monstre, est-ce que tamurt n Lezzayer ad tawi la Coupe du Monde? On ne sait jamais. Voilà. Voilà, donc, d wakini i d l'essentiel, ass-akini, i d-yeffɣen. Ma tebɣam ad nwali quelques développements kan, ur nlaq ara ad nɛeṭṭel ɣef wayakini. Donc, Belmadi est en train de créer un monstre. U mbeɛd ad nwali d'ailleurs i taggara n journal akka, la dernière, Giresse, l'Algérie est prête pour affronter la France. Eh oui, eh oui. Donc, d lɛali, ma yella tuẓ mliḥ tmurt n Lezzayer ɣer zdat, ad tali, ɛla kulli ḥal, nwala-tt tleɛɛeb contre le Mexique. C'est le jeu des grands, hein. Dayen, kecmen di le jeu ameqqran, ma tkemmel akka Lezzayer, c'est pas de la tarte akken i qqaren. Donc, d akini tura ass-akini, voilà d acu i d-wwin, JSK OM Médéa, aujourd'hui à 15 heures, réagir et chasser le doute. D waki d-wwin, d acu nniḍen, quelques articles akka i d-sélectionniɣ, ad nwali kan, ad nsel d acu les titres i d-wwin. Ṭubal, mazal-it di Libya. D aɣbel ameqqran diɣen i la JSK bac ad d-ikcem ar dakini. Voilà. I lweqt ideg Zelfani, ɛla ḥsab compétition, neɣ mass akini n compétition, mass Boumali, yenna-d belli Zelfani ad yili yeṭṭalab bac akkenni ad d-yawi, ad as-d-awin un attaquant, un attaquant, mi tewwi-d ɛla kul ḥal la JSK des attaquants, ur neẓri ara balak ur s-ɛǧiben ara. U wwin diɣenni ɣef Ben Caɛira, indétrônable, yelɛeb, mazal yeṭṭef amkan-is akken iwata. U wwin-d Ɛebd Slam, akka d-tettwalim dakini, akka d-tettwalim dakini, on livrera un grand match face à l'Olympique de Médéa. Ncallah, neḍmeɛ la JSK di lmatch akini ad tekkes ccek i tt-ittabaɛen mbeɛd timlilit i d-yeḍran contre Magra. Aṭas n wid i d-iwten, les supporters d lḥeqq-nsen, ɛla kulli ḥal, u qqaren-t-id ula d imḍebbren n la JSK, qqaren-ak d lḥeqq-nsen, imi, voilà, la JSK acḥal ayakini tura i ɣur teqqel ɣer les entraînements, u terrati le match-ines contre le NC Magra. Lweqt ideg NC Magra, waḥed ssmana-yagi kan i yuɣalen, ma dɣa d ṣṣeḥ, yimyurar-ines ɣer les entraînements, u terbeḥ. Donc, il y a quelque chose qui cloche. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nawi ass-akini ɣef la revue de presse, il n'y a pas grand-chose ara d-nernu. D acu kan, aṭṭan akken n Covid iḥuzen tarbaɛt n CRB, d aɣbel, d aɣbel, même pour la Super Coupe, imahat ur tetturar ara la Super Coupe gar l'USMA akked CRB. Voilà. D'ailleurs, wwin-t-id dakini, la Super Coupe pourrait être reportée. Voilà. Parce que le CRB, yeḍra waṭṭan-agi Covid, en même temps, ad tiki CRB, le premier tour préliminaire de la Ligue des Champions, le 20 novembre. Voilà, donc, sin iɣeblan i iḥuzen le Chabab de Belouizdad, CRB, umi qqaren zik CR Belcourt. Voilà, donc, CRB atan ttheggin Qurayci, Tewfiq Qurayci, imḍebber n CRB, yettheggi yiwen n stage, donc, ara texdem akka ar zdat, balak di Ɛin Benyan ara d-yili. D tagi d la revue de presse n wass-akini, ma tebɣam kan, wen-id-iniɣ belli ass-akini Tizi Wezzu yewwet-d ugeffur iḍ kamel, yewwet mliḥ. Di tṣebḥit-akini, d iṭij, yeffeɣ-d yiṭij, ad d-alint terɣula. Ah oui, wid iḥemmlen tirɣula, c'est l'occasion ad alin ar idurar, ar tɣaltin, dinna ara afen tirɣula ulint-d, axaṭer ccekk ara yili le temps doux qui suit, ara d-itebɛen, imi ara yili lweqt akka yeḥma ciṭuḥ, ad d-itbeɛ ageffur akini i d-iwten, ad d-alint terɣula, u tirɣula, akken teẓram, d ameksum lɛali, ha? Voilà, coûte cher, ttnuzent akkin yiwen, un supermarché dakini, nwala-t, yeznuzuy tirɣula, ur ẓriɣ ma i tmurt i tent-id-ttawin, neɣ d l'importation, mi nwala-tent d tirɣula lɛali, win yebɣan ad yečč tirɣula. Donc, voilà, ad d-nawi tura quelques commentaires kan ɣef winat, amek i s-qqaren, les photos, sélectionner quelques photos, ad tent-id-commenter, ma tebɣam ad d-teqqimem akka yid-neɣ, qqimet-d dqiqa, ad d-ncommenter les photos-yakini. La photo tamezwarut, akka i d-tettwalim, ara d-twalim akka dakini. Voilà. Wakini d lmaḥel-nni ara texdem le cercle du club n la JSK. Donc, Voilà la marque Ouzo i texdem la JSK. Dagi d lmaḥel-nni, donc lmaḥel n la JSK yettheggi bac ad d-yeffeɣ akka kra n wussan. Normalement, weɛden ad d-yili uqbel ad tebdu tilɣuɣa. Donc, aql-aɣ tura qrib, mazal 40 yum, neɣ 35 neɣ 36 n wussan, balak ad fetḥen, wala d-awḍent les tenues n la JSK s unaz akini, s la marque akini, Ouzo, marque déposée n la JSK. D acu nniḍen, d acu nniḍen ara d-nawi, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tteswira-yakini nniḍen, wakini, tteswira-yaki i d-tettwalim, neɣ ara d-twalim dakini, wakini d tteswira n ujardin 1er novembre, square 1er novembre, temdint n Tizi Uzzu. Alḥemdulillah, fetḥen-as tlata tewwura. Ajardin yesɛa sebɛa tewwura. Yesɛa sebɛa tewwura, fetḥen-as tlata, et encore, yiwet fetḥen-tt kan akka kan i winnat, i lbaraka. Mi snat, au moins takini, ad s-traversiḍ, ad truḥeḍ la Grande Rue, ama d la cité n Kalitus, anda nella nekni s iman-nneɣ. Donc, voilà, neḍmeɛ tiwwura nniḍen ad fetḥent, parce que icuba-yaɣ-id Rebbi. Icuba-yaɣ-id Rebbi, amer fetḥent tewwura-nni, tawwurt yetteffɣen ar ssuq, tawwurt yetteffɣen ar la BNA, tawwurt tameqqrant, amer fetḥent, imahat sin ara d-yawin tezdeg i winnat. Ilaq ad fetḥen tayeḍ nniḍen, ilaq ad xedmen tawwurt nniḍen, amer d lebɣi. Ad xedmen tawwurt nniḍen ara yetteffɣen ɣer tama n la BNA, mačči ar d akessar, ar tlemmast, ar tlemmast anda tella, anda llant les toilettes publiques. Ilaq ad tili tewwurt dinna. Acuɣef? Parce que ma yella tiwwura-yakini fetḥent, ttsirkulin yimdanen, ur d-yettili ara lewsex, ur ttɣiman ara d widak yestefsaden. Yiwen n lweqt yeqqim acḥal n lesnin jardin-akini, akken sɣelqen tiwwura, wid ittessen ccrab yettuqamen, keččmen ɣur-s, tiwwura ɣelqent, dɣa ufan-tt, akken qqaren akkenni, Allah, Allah. Ufan iman-nsen akken yetlaqa, bien sûr, mbeɛd ad yemsex. Mais ma llint tewwura, akken yebɣu yili lḥal, ad yesseḍḥi yiwen, ad t-id-afen yessemsax, neɣ yettess, neɣ yettuqam. Donc, ad ḥadren mi ara fetḥent tewwura, u ilaq diɣenni ad s-ṭṭfen axeddam neɣ sin ara t-ittɛassan, imi iwali kra, yezmer ad d-interveni s wawal, mulac, au moins ad tuqam, ad ssizdigen amkan. Teɣli tqerɛunt tuqem, ad tt-awin ar umkan anda ara tt-awin, ad tt-ḍeggren ar wanda nniḍen, c'est le minimum. Donc, bɣiɣ ad d-awiɣ tteswira-yakini, nniɣ-as ad tt-id-twalim. Akka twalam takini, takini tura, c'est d tawwurt, ad takini ad tt-id-twalim. Taki d tawwurt principale, tawwurt principale square 1er novembre, teɣleq. U l'enseigne-nni, l'enseigne-nni, s lweqt, s lweqt, mbeɛd lweqt, tefsed, tefsed l'enseigne, cfiɣ-as am ass-akini, azal n tlata n yiɣlifen, neɣ trois ministres i d-iruḥen, inauguren ajardin-akini, lweqt yewwin isem n 1er novembre, ass amenzu n tegrawla n tmurt n Lezzayer, neɣ lgirra n tmurt n Lezzayer contre Fransa, yewwi isem n 1er novembre, yeqqim di yir lḥala, yernu c'est le poumon de la ville, ilaq ad tḥareb fell-as tɣiwant, avec le concours de la direction de l'environnement, parce que la direction de l'environnement, ula d nettat ilaq ad d-tefk ttawilat, ad d-tɛiwen ttawilat, bac pour préserver l'environnement-agi n la ville, surtout yiwen umkan am wakini, d lwaǧeb-is Ad s-txedmem un petit budget de concours avec l'APC. L'APC mačči d yiwen uɣbel i tesɛa. Donc tezmer ad tɛiwen di temsalt-akini. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as. Tura nɛeddi ar dakini, ad twalim afus amek i yessefsad, afus n bnadem ad yessefsed, ad yessefsed, yenna-yas nettcuddu, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, nettcuddu mbeɛd aseɣres. Voilà, dakini d acuddu mbeɛd aseɣres. Hudden akk amkan akini, kksen-as ayen nni le bois bac ad ttɣiman fell-as, ad yeqqim yiwen neɣ ad iɛeddi yiwen yefsed ufus-is, ad yessefsed Rebbi ifassen-nsen kter n wayakini. Hudden le bois-nni, umbeɛd ad srusuyen ikarṭunen bac ad ttɣiman fell-asen. Voilà. Wakini i d, ad d-nini, d lqum ukarṭun wakini. Ɛla kulli ḥal, llan kra d imɣaren i d-yettruḥun msakit ad qqimen dihina, ad d-afen amkan am wakini yefsed. Muqlet tura amek i t-sfesden, hudden-ten akk innaten akk i f ara qqimen. Voilà, mbeɛd ad d-yawi akarṭun bac ad yeqqim fell-as d uzzal, ayennat, uzzal zemren ad t-kksen, zemren ad t-akren, ad t-awin, nwala-d yeḍra-d akka par le passé, ɛla kulli ḥal. Voilà ar wanda yessaweḍ lqum n tura. Lqum bu qamum, akken s-yeqqar yiwen. Ad nfak peut-être s l'annonce akini gratuite, c'est un plombier, un plombier, c'est ɛziz, nekkni dakini di tmurt, surtout leqdic-is yesɛa azal. Plomberie sanitaire et gaz, chauffage central, étanchéité et réparation. Voilà, win yeḥwaǧen daki di Tizi Wezzu, ad un plombier, marquer numéro yakini, 05 49 35 32 58, anda tzemrem ad tessiwlem, ad temsefhamem yid-s, ad d-yerzu ɣur-wen, ad d-yerzu ɣur-wen, u dinna ad awen-iṣelleḥ tilufa-nwen. Voilà, c'est un plombier, tteḥwiǧen-t akk yimdanen, da yeqqers utwiyu, da yeqqers lgaz, da yeqqers akka. Donc, nenna-yas, mazal ad awen-id-nsawi ayakini ar zdat. Ad d-iniɣ kan uqbel ad nruḥ, balak, bɣiɣ, uqbel ad nruḥ, surfet-iyi, bɣiɣ ad d-ssaliɣ ar dakini, voilà, non, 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 voilà. Ad d-ssaliɣ yiwet kan, un texte pour vous dire belli akka kra n wussan, akka kra n wussan, ma yebɣa Rebbi, à partir n wass-agi, ɛla kulli ḥal, ad nebdu ad nuɣal ɣer le site internet-nneɣ, neǧǧa-t, négligé-t acḥal ayakini. Voilà, le site, donc on va relancer le site internet www.toutizi.com. Rezzut ar ɣur-s bac ad twalim isallen i d-nettawi sya u sya, i d-nettawi ɣef la ville n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad truḥem, ad twalim, ad tettabaɛem dakini. Xas akkenni, nekkni, depuis un certain temps, nefka l'importance i les directs akini n YouTube, anda neḍmeɛ ula d kenwi ad d-tekkim yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara di le Top Chat aṭas n wid i d-ikecmen lweqt i d-heddreɣ nekkini. Donc, Naṣer, Leḥlu, Ferḥat n Ayt Ɛmer, azul fell-awen merra, Racid Awwari, Zahra Remḍani, Busɛed Cibik, voilà, lɛeslama-nwen, lɛeslama-nwen akkit, Asil Asil, Belqasem Rafad, Sebtaji Ɛebdennur, lɛeslama-k Ɛebdennur, voilà, yenna-d lqum ukarṭun, twalaḍ? Eh oui, akka. Voilà. Donc, d wakini, Ass-agi nniɣ-awen tura akka, d iṭij, ma tebɣam ad awen-id-sekneɣ tamdint n Tizi Uzzu, ad d-twalim akka mebɛid kan, d iṭij, d iṭij, teqwa la circulation automobile, diɣenni. Voilà. Yenna-d, voilà. Voilà, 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 voilà. Tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, anda akka d-tettwalim teqwa l'activité centre-ville, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, voilà, le centre-ville, tettwalim-t-id, il est animé, très animé même. Ad d-smeɣreɣ akka ciṭuḥ, ad t-id-twalim. Yettilin les encombrements, et c'est normal diɣenni. Aṭas i yetteffɣen s tkeryas. Iḍelli mǧadaleɣ d yiwen utaksiyur. Yiwen utaksiyur, yewwi-yaɣ-id, yewwi-yi-d i la nouvelle ville, lǧiha n la SAA. Nleḥḥu-d, nleḥḥu-d, newweḍ-d armi d umkan imi qqaren Les Corbeaux waqila. Yeḥbes dinna, xedmen c'est un arrêt, ur yelli ara c'est un arrêt, normalement c'est un, dɣa ur yelli ara c'est une station, rran-t c'est un arrêt, mi ara d-ruḥen, ma wwin-k-id, ma wwin-d, yers yiwen neɣ akka ad terjuḍ yid-sen arma yeččur lweqt ideg keččini ilaq ad tawḍeḍ ɣer ccɣel-ik neɣ. Nekkini, bon, ddiɣ-d yid-s, wwḍeɣ-d ar dinna, umbeɛd takeṛṛust am netta zdat-neɣ tefreɣ, netta ḥaca nekk i yellan deg-s, neɣ yella yiwen deffir-i. Umbeɛd nejbed-d lehḍra, nniɣ-as, amer d lebɣi, takini, c'est pas une station. Normalement tura ilaq ad tkemmleḍ ar zdat, ad d-tafeḍ imahat leɛbad zdat, ad ten-terfdeḍ. Yenna-d yettili l'encombrement, ayen akk-it, nniɣ-as gar ssebbat l'encombrement, imahat, imahat, sya ad tfehmeɣ, yugi ad iyi-d-ifhem, netta yegzem-itt yiman-is, ma yella l'encombrement, yexṣer, et cetera, et cetera. Nniɣ-as, ma yella l'encombrement, ilaq ad txeẓrem belli c'est parce que les fourgons taxi-agi, les bus, yettcirculin i la ville, parce que leḥḥun s leɛqel. Mi ara awḍen n'importe quel arrêt, ad tt-rren c'est une station. Ad ttrajun arma rnan-d aya, ya ad tedduḍ, neɣ ad bedden dinna, ad rnun waḥed 10 dqayeq neɣ 5 dqayeq, déjà c'est beaucoup. Nniɣ-as, alors, ayagi-nni yewwi akkit imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, ttawin tikeryas-nsen, tteffɣen akkit s tkeryas-nsen, parce que ur yettkil ara ad yeddu d ufurgu, ad t-yessiweḍ i lweqt, neɣ le bus ad t-yessiweḍ i lweqt. Nniɣ-as, alors, akken walan ur ileḥḥu ara mliḥ le service public, rnu le service public privé, privé public, c'est-à-dire les fourgons akked les bus. Nniɣ-as, donc, ttawin, rnu-yas télécabine-nni yeḥbes, yeḥbes télécabine akini acḥal ayagi, mi yebda le Covid-agi yeḥbes, tban-d lqima-s d tameqqrant, yexdem kra n wagguren kan, d lɛali-t, iḥerrek timsal di temdint n Tizi Uzzu. Nettmenni ad d-yuɣal s lɛejlan. C'est vrai, ttqelliben ad walin les coûts, ils sont, mulac, importants, axaṭer, amek i s-qqaren, la distanciation, ur ilaq ara ad awin kter, netta yettawi setta, donc ilaq ad yettawi kan rebɛa. Anwa ara s-id-ixellṣen les deux-nni nniḍen? C'est un coût énorme. Donc, tant que yekkis ara le Covid-agi, ça va être difficile pour relancer. Alors, sya as-fehmeɣ, nniɣ-as, c'est parce que kunwi ur tettɣawalem ara, tettrajum ma teččurem kul dqiqa, ma yeččur ad ikemmel. Ama ad txeẓreḍ acḥal les stations i sɛan, kul mkan la station i terran, c'est un problème. Umbeɛd les bus diɣenni, ad d-yaweḍ ɣer l'arrêt, ad yettraǧu ma yewweḍ-d yiwen ar deffir-s diɣen, ad s-id-iṣuni wamek ad yeqleɛ. Mulac wiyaḍ ad ttrajun daxel i lweqt ara ruḥen. Donc, bezzaf, bezzaf akkit ayakini. Nniɣ-as d ayen i yettawin lɣaci, wid izedɣen i temdint, wid i d-ittruḥun berra, ad yawi takeṛṛust-is, ur yettkalay ara bac ad yeddu deg ufurgu neɣ di lbus neɣ. Nniɣ-as mbeɛd ayen yettkerri-d, amek i s-qqaren, l'encombrement i la ville, ladɣa imi ara tṣubbeḍ ɣer la nouvelle ville, neɣ imi ara d-taliḍ lǧiha n l'université, imekwan nniḍen, lǧiha n ssuq, tettili-d dinna, lǧiha n la sortie n Tizi Uzzu, tettili-d diɣen i tiswiɛin. Voilà, u l'encombrement, le centre-ville, daymen yella, yella. Surtout tlemmast uzal, akkagi, 10 d asawen, ad yebdu yettili wayagi. Donc, voilà le problème, comment est-ce qu'il se pose. Donc, voilà, donc, akka d-yenna dihin Tewfiq Ṭaleb, yenna-d a Dda Muḥ, parce que c'est n'importe qui, malheureusement, qui devient taxieur. D ṣṣeḥ, hein, tous les métiers akka, hein. Ula le journalisme, ula n'importe qui yeqqel d journaliste tura. Voilà. Yesteqsa-yi-d ɣef la sardine. La sardine ɣlayet, ɣlayet, surtout i yekkat ugeffur, ayennat, ɣlayet, dakini, attan i 50, 60, 70, 80, ça dépend la qualité. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-d-iniɣ. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-akini. Neḍmeɛ teɛǧeb-awen. Nsiya ad awen-id-nawi un maximum d'informations. Ad waliɣ kan un dernier point, peut-être, di la page Facebook n la JSK. Ma ur tettwalam ara, neɣ ma tesɛam la difficulté ad tettwalim, ad nẓer ma yella kra i d-iweqmen. Iḍelli tameddit merra d lḥerraqa dagi temdint n Tizi Uzzu, am mi d-iwet ugeffur i teḥbes lḥerraqa. Kecmen warrac irebḥen lbak, asen-nini félicitations. Aṭas n wid i yuqmen, i irebḥen. Nettmenni-asen ad rebḥen encore plus ar zdat, ad ɣ-id-ffɣen d ṭṭebba, ad ɣ-id-ffɣen d juristes, ad ɣ-id-ffɣen d les agronomes, ad ɣ-id-ffɣen aṭas les métiers anda ad fiden iman-nsen u ad fiden lɣaci. Voilà, tura akka waḥed n 12 dqayeq akkenni i d-txebber la JSK belli ass-akini, dɣa di tṣebḥit akini, yebda uheggi l'équipe de réserve, ma tebɣam ad nwali la photo-yakini, l'équipe de réserve n la JSK, voilà. Atta dakini. Donc, ṣṣbeḥ akini i tebda. Akka tettwalim dakini, coup d'envoi. Aujourd'hui, l'équipe de réserve a entamé la préparation d'intersaison aujourd'hui avec une première séance d'entraînement au stade 1er novembre, un début qui survient après les résultats des examens médicaux et les tests PCR. Voilà, donc, voilà, donc, tuɣal-d, u tettwalim-d tteswira-yakini i d-fkan d'accompagnement, i d-tefka la JSK, i tettwalim akka dakini. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad nemlil tameddit akini, ad nemlil tout au long de la journée, ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad awen-t-id-awiɣ. Ma yella kra n ujdid, ma teslam kan ḥaǧa kan akka, nekkni d imezwura ad t-id-nawi, ad ken-id-nxebber, parce que nekkni, le principe-nneɣ, c'est l'information de proximité. Mačči ḥaca la JSK, ad d-nawi même ɣef wayen nniḍen. Kul ma yella kra, kul ma yella kra, ad t-id-nawi, ncallah, quelque chose qui va vous satisfaire, akken qqaren. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Uqbel ad nruḥ, yeffeɣ-d lexbar akini di Bgayet, di Bgayet, il y a eu un carambolage, surfet-iyi kan ad t-id-ssaliɣ, ad t-id-twalim. Donc, voilà, di Bgayet, ad t-id-nɣer lwaḥid, collision entre deux véhicules légers suivie d'une percussion de trois autres voitures en stationnement et un camion a engendré trois jeunes blessés. L'accident a eu lieu dans la soirée d'hier au niveau de Bir Slem, commune de Béjaïa. Voilà, pour plus de détails, d acu i d-nnan dakini. Voilà, pour plus de détails, surfet-iyi. Dqiqa kan. Anda teqqel, anda teqqel. Voilà. La cellule de la communication, le message akini, la cellule de la communication de la direction de la protection civile, nnan-ak iḍelli l'accident-agi yeḍra-d ɣef 9 n yiḍ u 35 dqayeq, deux véhicules légers, Kia Rio et Seat Leon, u kecmen di rebɛa tkeryas en stationnement, trois VL et un camion. Yeḍra-d wayagi sur la RN12 à hauteur de l'usine Candia, di la commune n Bgayet. Heureusement, ulac wi yewwḍen leɛfu Rebbi, d acu kan, yella-d, llan des dégâts. Seulement, voilà. Trois blessés, des jeunes hommes âgés de 22 à 25 ans, évacués vers le CHU de Béjaïa. Voilà. Anta d ttṣawer i d-fkan yiwet tkeṛṛust, voilà, i d-fkan donc la direction de la protection civile i d-fkan ayakini. Voilà, s lexbar akini yetqelliqen, bien sûr, i s ara nfak tadwilt-nneɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun ma yebɣa Rebbi, ar tufat.